Shalom, horas madihita saluna, adora sutabigi turpu nyabita, pertanyaan jumulu martangyang hita. Asini roha madihamu do dame nasian di bata ama, dot sian Tuhan Yesus Kristus, imana mangaramo tihamu saluna, amin. Dihamu ruas nihuria na inaholongan di bagasan Kristus Yesus, Jamita pertanyaan epistel Minggu tanggal 4 April 2020 imana tersurat di Pesalmen 110 mamuka mesian ayat 14 satrudi ayat 21 sonoma didok disi. Jauh bado parguguku do edekku jadi gabi hatuaku ibana. Suara niulupulup dot hatuaun marsaringar di udung-udung niaka partigor siamu ni jahuba do sibain hamunangan tibul situtudo siamu ni jahuba do sibain hamunangan dang tagamun mati au saya nama ngulu do au asa hupa jojor akka pabahena ni jahuba nunga gugu tutu di picang jahuba au alai datung tuhamatian au di pasahat ukap hamu madiau akka bahal ni hati goran asa hubungoti akai lahu mamuji jahuba odo bahal ni jahuba bongotan ni akka partigor do isugut madok mauliate maau diho ala naung dialusiho au jala majadi hatuauku ima sahana dia mudo ngasa porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Ia Pesalmen 110 mangihutun tiba akka halak napistar jupang dodison nani guarana Pesalmen raja-raja. Ima akka Pesalmen na marisihon taringot tuaka raja na mangarajai di Jerusalem. Alai laos do taringot tu raja na nang rodope. Son naung disiurakon akka panurirang nah dong di Pesalmen 2 ayat 10 20 ayat 21 dok na asing. Jadi termasuk do Pesalmen 110 tu horongi. Na parjolo marhite turpukon di ayat 14 satururi ayat 10 padohan ni par Pesalmenon pabua sudenguluna nang akka ulauna holat debataro na pasikoponi. Ido baik dihilalai bana do na sumargugo ibana molo sumamuji pasangap di bata do mangedeho puji-pujian. Jadi padohan ni parpesal menon tudos do tu nanyedeo ni si Musa imana tersurat di 2 Musa 15 ayat 2a. Di hati dakon parpesal menon do di bata jahuba na rumiko di bagasan nguluna. Jala ido tadani akka na manadda holong nang asin ni rohani diwata na mangurupi ibana. Jala hata ulupuluk na sida ima siamu ni jahuba do si bahen hamunangan. Siamu na patuduhon gobaran metafor manang simbolisasi. Na patuduhon hamuliau ni jahuba dohot uduk ni ulau ni Kristus. Mbolo tawereng jala tapatudos di sada Petrus 3 ayat 22. Di siamun di debataru ibana dugilau matu banua gijang gabe maruduk tu ibana ka suru-suruan akka gonggomat dot akka haguguon molo mangihuto Lukas 22 ayat 90 alai olak ni on mahudul anak ni jolmei tu siamun ni hagugun ni debata. Jadi tangan siamun ni ima tangan ni debata namar mulia di bagasan haguguon tangan siamu ni jahuba na mangaramoti patuduhon Pabua Pesalmenoddo
na manggobarhon na masa di tunga-tunga ningguluna di arsak ng lasni rohana toktong marpangusadian tu di bata. Nokpe sipata na sida mangayak ka na pait jala tolak do guguna paluaw dirina siyan akka na berniti jatu sibana do songo dia si pasino do piccang-piccang ni debata alai dada gabi tu hamatian ujungna odo pos ni rohani parpesal menon dada pitor marungu tungut ibana disi dinaro akan na bernik di tonganing ulunan alai bulus do di pangasahon rohana di bata jahuba nabui mangurupi bana di sitaon oni las omma nagabi sungguh-sungguh tuak kasih hutun Kristus asa unang pitor mura madele unang marungu di siroaka na berniti alai nang do pasabam roha jala marbengek ni roha manaoni jala pasahatun akasi taonon itu di bata asa margugu jala mangadupi nama saya na padua dia mudong asa porsiaw dia ayat 10 sia sak 20 sada hatani para pesal menon mangido pangurupio tuak kadonganna asa diurupi bana manguka bal hati goran asa marhite ka hati gorani boi bana masuk tu bagasan ni Jahoba lahu mamuji doho pasangapu Jahoba di bagas jorone idonang akka na marumakut tadani akka na porsia di debata molo dinggan parsauranda do akadongana bui may mana mangidu pangurupion lau patupaun puji-pujian tu Jahoba marhite di alaman ni bagas joro ni debata molo didok bahal namar lapata doi harbangan na labas na marumakon pitu masuk tu sada huta manang tu bagas joro ni debata na dong di Yerusalem. Jadi molo dipangido parpesal menon urupan nidongan na ibana mangukap bahal hati goran marlapatan may pabuwa na utama dingulu niya na porsia ima mangulaw do makanguluon hati goran di jolo ni jolma lumubi ma di jolo ni dewata di dok buse na bungotan niya ka parbigu do bagal ni hati goran di dewata ay lumodo rohani di bata molo torop bangso parbigu masuk tu harajau ni di bata marhiti akka hati goran na pinatuduhon na do dihangguluhon akka na porsiay jadi dia dong asa porsiaon mangihutton parpesal menon holan akka jolma ni di bagasan hati goran do diului di bata Jahoba marhite tangyang na do pangiduan na alanido madok muliati bana tu Jahoba disudi dengan bahasa ni debata na ni jalona jala marhiti akadonganna jala akka naong ditangihon jala diulu Jahoba akka pangiduanna namangiu dia mudong asa porsiaon marulupulup na porsiai alani pabahenan ni debata marulupulup na porsiai ala haiheo ni Kristus akana porsia di Yesus Kristus ima jolma nasai toktong marlas ni roha manang marulupulup di ngoluna haheheo ni Kristus sia namate mabualas ni roha do tusude nama ka porsia imana jadi sasitongna ia hala Kristen na marlas ni roha ala nunga di pahehe Kristus sian ngoluna rubi tunguluna baru ima marhite parsidoti ta di pahehe tunggul na barwi na saya toktong hita makatidak ko do makanguluon hati goran di bata dari damai sian hubungan na dengan do di bata secara vertikal jala hubungan na dengan do dengan jolma secara horizontal jala di horhoni do ngulu na marlas ni roha do marulupulup saliling di tanah do hita molo marlas ni roha hita gabi panidanion di haheoni tu hatta siya namate ay namangulu do ibana jala mangudion akka na porsiya di ibana
tu amai. Bodoh hita mengadopi gudang na pursuk nang parmaran di bagasan ulutta. Alai dang jadi hita madiri manang marsak alan i. Alai ikut do hita marhapusan di tuhatte. Naung manaluhun nasaragam ni hamaulon nang hapursuoni marhite-hite haheonna. So topi di pesta parjulu parningotan haheon ni Tuhan Yesus na tarjulu akka si hutun Kristus mamaritahon haheonna tuakka nadangol na di bagasan hahulumon ima akka na pinasiak-siak ni portibion. So nanidok ni Yesus na mangutip di Yesaya 61 ayat 1 do Lukas 4 ayat 10 satururia 10 sia idok disi songgok do tuau to dingi Tuhani ay dimiahi doa mabuah barita nauli tuakka na pugos disuruh doa mamaritaon tuakka na tarhurung asa malua tuakka na mapitung asa marnida paluau nakana ginosa-gosa mamaritao tau para sirohaon ni Tuhani alani dada holan hita na taruli di lasni roha sian haluaun nai alai nang do taruli sude jolma na humaliak kita tuduson amanat ni Kristus tuakka sisianna di Matius 20 ayat 10 sia 1 rodi 20 didok disilau mahamu pudai hamu masalu bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni ama anak doto di perbadia laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahata na kupatiko tu hamu aida mak saya dong anakku do hamu ganuk ari rasira ro ajal ni hasyangano asa marhite terjo mahita lahu mamaritaun uhut gawe sitidangin Kristus nang hehe amen martang yang mahita patau mahami Tuhan parsidohot laho makalason marulupulup nang hehe ho Tuhan sian hamatean laos gawido mahami hehe tungulu ne baru homa Tuhan na mengajar hami la mangatusi hatami di bagasan Kristus Yesus hai mertanyak tu amen horas ma dihita saluna.